Excuse me, where is the supermarket? On the second floor. I'm looking for some soaps and detergents. They are in the right-hand corner. Thanks. And where is the food section? On the mezzanine floor. Thank you. You're welcome. Excuse me, where is the supermarket? ขอโทษค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงไหนคะ On the second floor อยู่ชั้น2ค่ะ I'm looking for some soaps and detergents ฉันกำลังมองหาสบู่และผงซักฟอกค่ะ They are in the right-hand corner. เขาอยู่ที่ข้างขวาค่ะ Thanks. And where is the food section? ขอบคุณค่ะ แล้วแผนกอาหารล่ะ On the mezzanine floor อยู่ชั้นลอยค่ะ Thank you ขอบคุณค่ะ Welcome ด้วยความยินดีค่ะ